fatu le fatu semai le tātua tunu nei au auli. Ia nei musika ia fa se mani fo ia fufanga ma tau le manga fa i wala nei aso le tātua tunu i tiute fe au manga luenga o lo o fitai tunga ia pe i lava sa ingo le nei aso i fa taunga ia o fea lava le mea lo i ai lo tātua tunu ia o le tau fa umanga o le nei aso i ngā luenga. Fa malo le tautua tunu a inga e ka le sia ia mai se fo ina i tātua a inga nei sa mo fa pitoa mo on tongo lo au mau ma alalam pa au ia ma ngā lulu e fo i tautua ina nei o tātua a inga tunu i fafo fa talo fea sina leo le tangata na mua ia alua e lunga tātua fisota inga ia ma a mata o na fisota i mai fa talo fatu sina leo tai Fofo Alessana ia fa malo atu God bless ia ilanto yo mafta mai o te mo i fa tai tele lava le tutua le se atu fuetasi e mana finga renga fo e sana tu tu ina mai tanto le tio le amtanga ia ole nei fo e tai au po le nei aso tofi so wa le o te al afole o le o te al afole tau sanga la tu ia pe mai tau ia o le o te al afole tau sanga o le ua e tangtanga i ne tūlanga lea wa wha solo o le awhara masina. Ia wa vave, na o mai kirisi masi la tau i tātou tā whau maewa. Ia, e iai le tātou malo wha alolongia. Ia o le afso tai mai New Zealand o se alo Samoa. Ia le tūlanga o le musika. O e tāle nia tele o tātou tangata Samoa. Ia ile tūlanga o le musika la tō walau i loa le larolangi. Ia e fsiri la po ai, ia o te popole, e sau se teimi, e fsota i mai le alo o Samoa, ma nisi o alo pe peso le tātua tunu. Ia o loo iai le me alo fa le tua le musika, tātou tatanom fa soa, whātunga, ia o se mitamtanga fo leo tātou lupe fa lele ia le musika i le fo i tā leni, o me alo fa mai le tua se teimi, e leo toi mamao. Ia mo le te minea la tō ia el tātou whaasolo le nei asu o ma nei o Samoa ai pawal nal tūlanga i whae te pe e sumat vevela tautua nala so whaamalu e lea o ngana le ofu mawhanawhana ai whaamalu whaamalu la te whaalua el nei asu ai moi pe a ngai taulanga ia miso whangalesa e a ngai mai ei fo le malanga me se tātua tunu waru a mata na whaimo meo whee ian. O no whaapea in meo tāwale whee iwa o tātou, whawhatu tātou litio. Oka, ad latu tāwale whale mai, ad watu tāwale whale mai, whiwhilo i atu mal tāwale whui mui nistein. Ale mele wa o mai tau. E atu whaapea po ame, a o whai poi ponga. O e, a whai nal fua e whai mai sau, e a whai poi ponga i nei Samoa. Ma nei tele e whiwhilo tātua tunu. Ia a levo la we nei lisi vaenga i le wa amata la tau ia whae poiponga e o whaot whalenga ia o musanga e mese fo ia sa o whae ia whaafot tupua nisi o awhio anga maahinga ia le wa amata na whaatu tei il whae ngā tausanga a lewe aso pisi nei a tātou tari ngā malo i o le whontanga fo ile lea le malo le Uni Europa le saini mai ne mātunu o le Pacific teimi mua, tari malo tātua tunu ine, tari ngā malo te tele whapenei whontanga nei. Ia, wauruai, mata mea eile atunu o Samoa i atunu o Mal Pasifika, ua whātau teia mai eile le saini ngā lima lea, ma ua whae ngoai o le whengai ngā Samoa, Samoan Agreement. Ia, matau tia ia mea whātua pe ni matātea whātua tātou. A le awa vai fo si na musika lea, o te loa o se tasi o tamai ta i pese a lea a tātou o lea le a whaafonga sina ana musika ia mo tātou le nei au auli ia whaanofo while mue fo i tātou mai i tiute wha aumanga ruengo le nei aso a leo te mai tau atu le talo le tau tūlanga le leile le tūlanga le tau i ei o lea e vai atu o lea whaatia isi o tātou motu tua oi o te lilo ia fiti, pau ale mele una o lo ia fiti. O le o te tala la va avoile le wa nga ia le, e le o tau fia whinga malanga va lele. O lae a nga ia wha awau malanga va lele fiti, la soa nafi. Rona winga la, lai tūlanga le leik talo si e le mi milo, mo se me ia tātou sol. Ia, o le te talo leo ale a tātou le nei,
e le fai unga le nei tausanga. E walu tātou ia le vai tau fu ile o mo meo o awha, a nga e tu fu ile amatanga le tausanga fau. Ia, Januari, Februari, Mati, i o e wha solo te wha pena. E o tūlanga na iei. Ai te tau an tātou lava tā pena, ia so tātou tunu. Ia me se foi pēa ngai mai nei. Ia, tātou te sāu niuni e mō tūlanga wha pēa. Ia, leo no a whātia o tātou mai ni matangi maha whā. Ia, ilo tātou tunu. Ia la, wawai foi sina tātou musika. Okay, cool. Yes! Hello, my brother! Okay, Sekia was calculated. Sekia, sorry, I apologize. Esse Solo's not here, my producer, but I have my director, his brother, which is Moniam Musu. So, just a custom. Bye, yeah, bye-bye. Bawang
Ia o te whatala whatu le tātua tunu, ia il toi tali mai o tātua whaasalaunga le nei fo i teimi le au oli, ia o le ua maua le fiso ta inga, ia ma tātua mālo mai ni usila, ia le sa wha alawi lo antu, ia isi teimi ua mawai. O te fia e whaatala whatu ia Sabrina Sua, le ua mafta mai le nei au oli whaatala whatu Sabrina. Alofa, Marusifo, Manuia, Osunga, Tasesa. Ia. O le mawala avanoa, ia e mwhai o na whaalawi lo Sabrina ia le o ia lo foi talaanga ia o lau sunga foi ia mese ia le uso foi o lo tua lua. Time of sleepy, Tasesa, yeah. Ai o tele I pa ia le pa nai fualanga ma o la sia le pualoto sawali he pei o le mawainga nai pulotu he mua na tuto le niu nai li tua oi a wale pa ia o le tama o le langi fatalo fatu li pa ia o le au whainga luenga a fionga pa tele fa pesa mua o poto poto I ona tūlanga fa lupe Talofa lava o te manatu foi e au ina ua motu le pa o silafia. O lo ingoa o Sabrina Kalameli Sua mai le ala lefanga o Salavalo ma fa alpalauli savai. Greetings to you all in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. My name is Sabrina Kalameli Sua, born and raised in Onehunga, Auckland, New Zealand. I come and I hail from the villages of Salavalo, Pasalianga and Fa'alpalauli. I'd just like to introduce you to my director, producer, Sungaya Munya Musulu. But I'm Vanota Sesa. Sabrina, ole avano foi lele o lo o se tangata I lauta leni po le malo fa musika se alo Samoa e mo ya le santu punga I na fo ia tunu na o au mau matutofi foi le tua e ngalu ai ole ai le ole atau ave o lo te vava ai tu te lo pesa e ave o se faia onga ia a o se tangata foi te ta leni le mele e leo ta leni lo le musika me tau ta piano fena amata mai le musika le mai e foringa mai pesa e fatuina ni pese Samoa Aftai mon fafseli na suata sisa na amata mai la o musika amata mai al teminga o pese mai le au fai pese mai le lotu le Kalesia Lotupope Kateliko I Onehunga nei I Misila na amata 5 tausanga ai ho tuptupua I le balu o tausanga nga amata ilo ua o ngal piano le songa so amata lo I le balu tausanga na avea o ia na yo matua e faa o ngale ta piano o le a o ngai but to take for le pese le leo singing so te le ata le ni ne no for mat ita o siva le si mepe na tau maua o siva foi o le siva Samoa ai ia le alofa le ali I ua I mai ngi tale ni e te le moa so God is good all the time o le ei whātunga e sa uwa ai le sa o te le mai loa e le pese lea se fungala au. E mwhena whesau sau nuanga e le pese lea lo te vai le sa usuina le fuwa I lunga se fungala au. Sabrina. Yeah. Se fungala au o le pese lea ko is tune o le whati na mai le Selena. Selena Quintanilla, le isi kenge lea o maliu o most famous artist of all in America, Spanish, Selena. So
So it's como la flor, yeah, le woto e whaliliu, o le pese foi lea, i le lua fesfululua na tusia e mautuotasia soau. Okay. So he was the one that wrote the song Sifunga La'au. Yeah. So le woto e to remake na whai mua lo CD le lua fesfululua. So o le woto e 11 years later, yeah, Peptalia to mawhai no to tamawhai, to whai ile tā leni na whai mene to. So, yeah. Nei mama o lo le tato whaasoa le nefiafi. Alo te mai tau atu Sabrina. En when whanau I loa e le le uso lea te lua to lua. O lea foi, o lea le lua so tanga wha le musika. Ia e pe ona tato mafutai le song. Ia, lau tai lava mo lava noa, o le whapasiri foi da o fionga na tasisa. Ia, o maua mana uso matua. Ia, o maua I taimi nei o maua le producinga ia le lipinga o le album foi to fine. Ia, o le vi inga mai whaptai le tua awa sa whai foi langa research pa ngale ia, o ai ni tangata ma whainga ia trustinga pe tu eno na whātua te ma whaina whātino ina langa na wha moe ia lewa ma whana lava le matanga ma to fine ia o ma ua fo ie ma la uso e po ia ma vai vanele ka fiafi ia o le ma studio fo ia ua whaingoina o le TJ Records ia lewa ko sila fia mai ia ngisi o aloma ma whanau o tato o tenu ia ai o le fifianga lava lota ona o le au na foi ia e ala foi le Patinoina or Famamuela or Tofinele Sabrina. She's very bright. Tele lava ia taling ese ale Tofine ia Paula Vole ole famu mo tapa ausili langi ia awa atu situ ele taling tangata ia taling na mai ele tua. Ia wa foile wa fortato tausina ia ma fa so inisi foi lo manamia. E ele vai ngata walo ma wal tatu fatanonga ni aso. O lua tulo le fa mai me se foi tulo ia lua tu taulangi le pole lua vai ai o le la ye le me alofa le tua o le ngata ia te o me alofa le musika a le o ma fai no lu fe so soani I alo matama fa na alo tanto lava tunu e mai tau watu e matau tia nei me alofa mataleni e famni e ina e o tatu tangata e matau tia e moni lava sa una ngai toi fa fo ia fa tai ma vi ingai le tua e ini si alo sa mo sa alua ma fai ona tu fantasia ni la tu fa moe tau musika tai lava rafsili ia e o na ia lo masani lava o tatu atunu pe o wania toloa ia o Joe Failua Misiluki Sua ia o to tele lava o nisi foi o nai o tato alum whanau I Australia foi I papena foi Samoa I Aunato Brothers ia ma to tele lava la tau sa whapeona sa ili mai ia maua ole tele lava ole sesenga maua ia mai si avainga ia matele o su tangata fa la wiloa le talengi ia fa la wiloa le ali talengi ia le se masu le makeo ia su ngaka so we let our music and our work do the production work for us ia o mai ana ia fa tai foi I alum fana o le to mana ia foi ma ua ia mane ma tau tua I ala le musika ia mane so ani foi o alum fana o tato tunu o leo te mai tau atu o pesial te mai ta isa tu fantasia Sabrina sua o lele ngata le musika na poeina a o le ua tu fantasia fo ini ata video fa MTV le la wi lunga o platforms pe o YouTube man Facebook o le fa atino umalava le au nanga le o lo masio uso le ia tai mo tasili o te lo le la tu fine fam tala tu le tu awa
o lava paanga e matinga dua fatasi okay. kia wa for fatinga ia awa for fatinga ai tu peto fine famtalananga mastanga ma se vaenga Yeah, that's Simon Fasili. Oli MTV. Ei. No, moço é ponho MTV. Oh, olha se cara foi galera que fia. E the camera. You know, to come on live and show my face. Hey. It's low. The only reason ne mafuanga o sawi faili MTV. Pau talatala noa mana i o tuangangi o moni ma ese au misolo. Ke maka i kaya ke kui luma o kaga. Ngā kai ngā au whapea ngā me whale ai ngā mele lotu. Pau taiminga te whaile e lota leni ma vi inga mole atua. But it's a good experience. I had to gain the confidence. Te angale ai foine o tuangani le whamalusi au mai. Yeah. Give me the courage to have the confidence to come out and finally do an MTV. So in the MTV, na whai our jazz production. So I've been doing, it's a good experience. It's all first experience. Te le i o foia o le whaingo MTV. It's the first time for everything. Mai o te whawhitai ale atua le sosoani mai. Something that na whai mai fwere sunga ia ese amu solo. E mai mau e pe awhate e whai o pese ngai mange le whainga o pese le usunga le whalangina, but should have a MTV to go with your songs. So I had to put it into prayer to talo le atua e sosoani mai. I think this is something that I needed to do, and I'm happy, and now I gained the confidence to finally share my music. And so thank you, Tasisa. I'm very blessed. Ele, e tātou te lava vai a foi o tātou whatalonga, tātou toi le liu mai. Ai ele pese lea sa e usuina, se i tātou foi me pese sa e whatuina. Ia, whatalonga foi lea tātou. Le pese lea uma manatu. Ia, o le anima fuanga o le pese na usuina ai. Ia, o la foi le mea mafuena wa uma manatu po le tamao le a inga po, ia, ele o lois, ai se tātou foi mai tātou le liu ia le, a o le pese lea. Le la mai mo tātou atu foi le uma manatu a. Ia, se mai mo tātou atu no. Loi
Ia, e mana ia i o musika oe. Ia, Sabrina, o lea le atu watu ia te oe. E te whaamatala loto mai ai oe le upo le pese. Se le pewa tau ngau o toi malota loto. O le mai tau watu. O le wha ailo mai e tasi. O lona tau songa le ia ia le uso ia le moni ma esi. E tau le sunga tasi. Ea, o manei ala o le ieinia i nisi o le tātou leiti o fuilele. O lea i ifso ta inga ma tātou alo pe pese o le atu nuu. Ia ma le tāle ni musika. Sabrina, o le ale mena e tusia e pese. Se pese na e tusia po o mawhauwhaunga o ani mena tupu ane ati. O se mea fui mawhua ena e tusia le nei pese. Sili, le mafua anganga o kango whai le pese lea. O te fia i le tene pese alia le elau i loa umeni Amerika. Salina Quintanilla. Le onga fue pese le como la flor. So uma manatsu is like no me cuida más. Okay. So no me cuida más. O le sau runga i le Salina series. O mafua anganga o fia e koi translates pa Samoa le pese because I've experienced in life the hardship, the love, the experience of being in love back then and now. Someone that I've always thought back then, mafukanga le kengi malikama, so say tulo, I mean, yeah. Experiences in life of being in love. So that's what the song was all about. I couldn't be with someone that was not meant to be. So na mafua angang le na tusi e pese o toi nofo, toi mawhawha. Oh, wow. Because Salina Quintanilla is my favorite idol. Okay. She's someone I love to sing and share her songs as well. Yeah. I fale pese no tusi e aveltina o le ainga o leilo le me o leilo ai. Ai se mamanu e vatu e whaangota ma le pese. Ui o lea. E leisi pese lea wa e te tau wa te leo tātou whātunga. E ma se whātunga fwoi le wha Britania. Le le pese le sa e usuina. O le I don't know why. Se tātou se wane iai. Ia e wawai fwoi le tātou po kalame nea. So e whailo e fwoi tālen. E ai se mai mua ma i le tātou tunu le. O e se le mātango fio tālen ia alum whanau o tātou tunu.
Ia, e whaavase ngai oe upole nei pese. Ia, pe fitau I lo oe soifanga. Lo soifanga mano la. Moni, se fai se tala anga, o whea nei o le fio anga I nei, le tātua tunu upe leo Samoa. Ia a o le lewa la le umi sa e whātau tai ai le tāle ni masio uso. E matua maua e te le lua tāle ni Moni. Whamunu Moni. Taila ole iwa lima nga amai e le matama ia mau e nei Nisila. Ona awa foi tautonga ia o ma mata se tulo le whafonga. O le taimi ala na mato mai nei ia ma te le koe fo ia vange a kaimi whapengi wa uwhai aonga fo musika ia ke leo kaimi o kero I whafo ma ke o whafo o rakungu pea ia me se au I meio au loku ma pega penga o kero e o ia choirs po worship teams whainga le au loku. Ia ole iwa lima nga mau mai ho kusa peia o lima o kausanga ai fiku kausanga o le rusumakua. O lo toina pole tama foi ia sau mai siutu sa lailua I Savai. Ia o matotina e sau mai Falealili Sapoe salangi Falealili. No maloros. Oni si foi o kamanga. Yeah, in saying that e mo ia tau ia nu ia amakua nge fuar ma fa po ia ko kele lava ngai ainga ia ma kanga ko la ia iskeme mai fa halo mai amakua nge fuar chano wole doa se longa introduce me kanga ka lea wai lea e fa mai do ila ia pa o ka lenga ke ro ka lenga no kuku mai le mua e mato ina ia maua. Ia whapena foi le tina o le ma tama ia e talingia lava lo makua meno le kulele ma le mai titara. Avia ngā maka mai aila ia ngā le ma o le puenga la ma li pinge mua anga pue. Ia o ma la. New Zealand pai nei. Ia nei lava. Ole maripinge mo moranga po e whai asinga kangaka. Whai asinga iaso ala. Kusa koe ki kia kolu whawhe ka ole o siti ngare sfulu ia pese. So, mai le kaimia ngā inga ua umare ma high school, inga ua makana ma high school mara uso. Ole mātala ale e le taime mate a matutu ai e mate whai se recording studio. E le ngaka e fia I tangata o tatu atunu. O se make fight whaingale ia awa, ia cost whaingale ia alu lalo ma stay down nanga o kemi wa penge ia alu lungale le cost o mea umo penga for the checks. Ia o koinga mea langa ma fight ai maro uso, ia me se ale uso matua I mea wha pene ia ma fight ai ia ma whai ona o mai nanga ia iska ngaka e karengia mere kusinga pese, e whako pese, o le pese foi. Ai le lava se lengi. Ia ole pape ole ma aim for inga in life for inga lenga na tu anu mo le tua ia e mate fio sosoani mate le manao ia te reo tangata o tunu e go through le merne le nao ai ma ua. But ia ole fifianga nga loto tami fa pene. Ia leua ma fai ona ma wheloa I whātasi ma nisi o alam whanau sa whapena whalongalonga lunga le tio ia so ala ia loa maurawa noe matipu e ngai mai veva I ma nisi o tātou whanau. Oi. E whenea. O le taula le mai le teimi le unu laiti. E se mai se whateita inga o le taula wai e le teimi le nei e foi le te tae e mawhisosoani e foi o wa. E te tauna si le fia e anom whanau le tātua tu nuu ele I o le mele na whausi o le lufi soani e whaamama a venga. E le taunga tātele o recording studios e te tono New Zealand, me sa tono New Zealand, o nei Samoa. Ne wale fo i e tātou recording studios I nei. Ia ele o ni mea fo I leo te lo mautu ina I nei. Ia alau mwhaina whai fo lele ni tau whitutu nai. Ia se me se tau whateita e fo lele mai o tātou tangata lo soani ai
ia le lufa ia o nanga. Atai, o tera longa yasola sa yeima mato yasola, sa mawanalo ale tax. Au le price o le pese tasi, on matua maununga nanga, on matama fatu pese foi. So, o ko kera o le winga konga kai ma pese onga o America o le original. Po le pese anga whakwe makama, o le whaki foi nga ia on menga wo I kusa o pese uma ma lipinge. Se furu ia pese original uma. Oh. So o original uma na nga e a felua se lau ile pese pa ekipi ese ia ile do se lau ole ma Julia fa I la vai nga le vai ia ka waso ma tangata tangata ia mana onga fa pitoa. Ala te moni fatu loa tu lava se to le liu mai sina teimi sina 5 minute lea. E se mafuta fatasi ole atu anate foa imai setingale te leotala atangata aile imafa italulo ualofa naule atu anate si la fia me uma aluia o itoi asoleana você umalo le tau sayo le basa atonu lava itoi ai se faina tele awala ale fili fa amalepe ti ai
alofa fa'a maoni Male lota tau mawhai Se tinga le te leo tala a tangata Ai le I mawhai talu lo alofa Nau le atua na te si La fia o mea uma Aluia o e toi aso le anga O se umalo le tau Saio le masa A tonu lava E toi ai se si fainga Tala a tangata Ai le I mawhai talu lo alofa Nau le atua na te si La fia o mea uma Aluia o e toi aso le anga O se umalo le tau Taio le basa A tonu lava E toi ai se si fainga La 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 Ia, o le RSA ma le pese e ui lava e na wati ngā le pe me o le pau o le laptop o lo te whaile tātou proklamen nei au auti. Ui o le whamadu dul tātou atunu. Ia, lewa to e lunga tātou whamoe mo i o mea whape nei. Walu lo ta mawhau i upo pese nei tangata o Sabrina ma ana whatwhatu. Wa so solo to I lava a wa pea ne lava male ma al tanto masini la to ia fe sole ia me atu tu pula wo de la stofia nga ia tu fa un lava yas moni fa malulu atu le moto si al tanto so ta inga ai si to mai le tu lang o le fa fonga le fe so ta mai le to telo tanto tu no ma moli mai le ma ofa telo la to langona e le me alo fa mata le ni wa fa o nai o lua e le lua e ia o lua maleuso. Ai on mea na fatu mai matu ina mai tua a. O Sabrina fo i maua. Ia e tupunga mai fo i le ainga. Ia o toto ma ano le musika la tu le o lai. Lele. Ai se i whao e tulanga o le whao ina le musika fo le tulanga o tau ma so swani o lua ave nei tātua tunu o mal whaalon. O tailava o le tūlanga o lo e taimi nei. E lua ia koenga whainga le whai ni ke rofo i e ngā whai au i sio tatua tunu o Samoa. O le e isi whalpo e pese
pe a fai o ngai le skala Yeah. na ngai telefo I o alam whanau e afraid to go under the radar but mo avaenga I le skala e mawhainga nga whai kula ko kongi whai kula ia so o le ala le umi le a whai nga puera o pese ia maki a whaasau ia iulai ia o le whai karia ngar ka ngakara e puenga o pese ia a lae alua ia I kula I kemi uma e kaunkango e kam whai e mixi e lauri pinge so a whaira e kere foi la ia o nisio tata walum whanau o whainga le ngaluenga leo le o puenga pese ia e a mata mai ai lunga le lua lima sifuru le itu la o le tolu lima sifuru I le itu la Tolu se lau tāla. Tolu se lau lima sifuru tāla. Tolu se lau tāla. Tolu se lau lima sifuru. Tolu se lau tāla lima sifuru tāla. I le itu la. Ia whapeala, a uma foi la de pese kasi er kanga ia o kikilo fu o lunga le lua pe kolu afe e kau langa pese anga kasi. O ala ese langa sa ma tam fai ngale e kau kuku lalo. Ia onga a tu a jesi tu o tatou tangata sa mo I whapena foi o tatou ainga Pacific Islanders. Ia ele telefone mena ele tango tatou ole fa mo ya tatou o Yesu e fo I maile le fa mo yanga yo tatou lima ia wari tau singa tatou ainga ma ia e foi nisi recording studios e alu sa o ile tau sa o New Zealand pe la ole tau ma wala lo te mo te mi nei mo le original ia e a film se lau Mo le pese tas. Ma ya ka ko mo rafe. Mo le pese tas. Mo le pese tasi. And that's the cheapest. Ole tau ma wala loanga ma fainga. It depends on I fainga ona pese pe ke mga ola ko fa popo me fa ili. Fa popo fainga leo. Ole mai o ka fai o packing voices ma me fa penga. Fa popo me pese le kasi. O le tūranga la nā sa whapeona ma ona tau ai I le uso. Le uso matua. Ia mawhai ona whaia se awale mawhai ona ma puenga I tangata. I le price e lalo atu le whase lau. I nei New Zealand. So the ia leli. O le mea le mate tatonu ai. A wha me tangata le ai. A lo fai mai Yesu I oi. Amen. Le anga. Leo mawhai ai ona ma auna I tangata o tatotu nu whapena foi. Ia nisi o ma clients ia o le Pasifika. Ia leo iei foi rau in kia o le ausainga. Ia ele awa. Ele ka aro isi rau in kia mra ausainga. Tantangi o nasi ya. Tantangi kamanga ka mga kere kupe e whalongo mai o le quality le laku arsika mai mea e kokongi. Ia, o mea ngā ua whafkai foi le tofine Sabrina. Ia lewa sau foi o ia lewa maua foi ngā ia whamanianga whapea e le o alu e songa. Ia pese talanga pupu nā lau sunga. E ese, moni, o te loo lewa na e whaia I le ngā ruenga male o nanga le nei. E iai so marama le maanga me se foi le tofine Sabrina. E le tūlanga le umia o le fole sa o le tonga po le umia o le rights o le pese. O la se whaina tau whaamatala I le tūlanga o le melo o le right o le pese, le umia le copyright o le pese. Time facility system. Ia, ole tūlanga o right o pese. E tele lava taimi e le mawhai ona whai loa tu luna I pinga ta whailangi. Ai mole sila mai whawhanga mai tatu atu nuu. E iai lava ia organization tai tōtasi. E mawhai ona waaia ia lau whātunga. E lau la vaenga ia ua lau I loa lava I Pasifika I lato au auna I lava ngengo ia precise music. O si avaenga la ia o la tō lai va aia la musika.
ia la tangata sau copy lau pese ave ese ma YouTube ai ku la YouTube po se fatata ina ku fa pena tangata sau ave ese lau copy lau pese ku nga YouTube ke le nga views ia o tangata la ia mafai ona intercepting ia me fa penga ona tape lo la ia va ngala ia le video dengan ave ka ka ku nga YouTube e whawhai ngofia ua kele lava ala puipuinga i te tonu o se tatu atunu o nei fo ia mātou i New Zealand. Ua tere lava ia awala puipuinga whaingane e puipui ia tangata taito tasi o kurupu a whai pese uma i te tonu New Zealand. Ia awa foi nanga le whai ngofia foi mele o le whatuina pese nanga e sau mai le moto sau mai life experience. Me ana wa pui tele ia tato tangata ia wa fo ile le vainga ia ole tu fo ina le la barwe fo ile tofina ia Sabrina ia pui uma ia na musika ia ai fo ise se fia ka vaina e tauna na mai ui mai le ila vainga yo precise pole a la le vainga le vai Sabrina tamine ui mu ma la vainga la fo ma faila e ko pongi la kofi Sabrina Pea ioia kua Sabrina mawhainga kawar pese. Kua mawhaila ia mao e kawar pese. Le lango tele musika tātou tala no tu lou lava le tātou tunu ia me se fo i alo pe pese le tātou tunu. Me alofa mtale ni wa ye le whataunga vale iei. Ia nisi to ai titi ele a fia formatangi se whamtalanga. O lātou whaia nei vaenga i titi whapea fia ia le. Ia mantua sa o le lea e mone saunonga. O mo musika o nisi e whatu mai mea te tupu a inga. Le tono o pui a inga o mea patino i a inga mo mawhauwhaunga mea pena. A watoe pese pe kawa i nisi tangata au normal whaatananga. So e ta ua tele la mea o pui ngā pese whaataimon. O le a ngā ea tu lo se whaamtau Sabrina. O le pe e iei se whaamoe moe o au pese e sa pu e nalu sa mone masiona uso. E se mwhaina na e whaidol tu langa le tātou tunu? Sorry, tā sesa o tāu le lanunga slow leo. Sorry. Le, o le tūlanga le fo ile le e mwhaina whaailoa mai ia le whaamoe moe, pe fōringa me o le whaamoe moe o le tātou a oe le whaai le masau le whaingo le māsina le mwhaina le la tua tu lava noe whaalau i loe lava oe ia Sabrina ia le ia le whaamoe moe le pe on maua ia ai whaalau tele mai oe ia le whaamoe moe? Yeah. Ko sei o le avanoa, tā sesa. Ia o le aso lufulo 5 Novema, le vai aso 4. I whai e te talai nei la o CD, my new album, na o CD launch. I le aso tuanai, le aso lufulo 5 Novema. Fia ia the TJ family in Nepal. So I'll be entertaining on the night. We will be having TJ family supported by Sharp Poly Fashion, Big Boys Crew, and DJ 48. E whawhi foi sama matene le ko alo whanau Samoa e foi kini ai. And many other artists as well. O le tickets, prepaid tickets, e tolus fulu tāla, prepaid tickets. Paul tau? Yeah, paul le tau. E foi le tour sales, pe a whaakia o uma tickets, so I'm selling about 500 tickets or there. I've already given out, so these are the tickets. If you can see, tickets le whaatau teimine prepaid tickets. So, and also le CD 40, pe a fi whaatau inga se CD le po e tolus full tāla. O le wei whaalau ilo lungo peng ta whaelangi Sabrina? Yeah. So, yes. Okay. Ea, o te lo, o le ili si tu singa le au mai mo mori mai le fe au vole fa mai.
E masalo a pu e sunga tasi e se pese e fua le pa uta la e fas e pe to se la limas fule pu e le uso ya moni a pu e tasi lo no winga e pa uatu la lo na o le limas futa la pe e fua le au le leo le teine le pese ia o te lo ia ai le moni ma Sabrina o yeni si vai ngai le fai ulta to ta fatal nonga le nei aso mo mo mai in lo fa anga ta to ainga i ai o se fa malosi fo i le au musika sa mo fatu ta to lova pese te lo le si mele fai ta to fa tunga fo ile o le ye le nga va mata le ni ma lo fa ta to alum fa na le ya moni motion no so ia e pu e pese ia mai ta to lova fa tunga ia se mai se fa malo se au mai ate o roma disi vai ngai fa mai eta tu fa tal nonga le so ya pa taila varau fionga tasisa ya o tela longa ile nei fo I vai taimi fa pene ya o le musika e va venga le kaka pe va ve fo inga le anga kaka ya tu langa ia a fa na fa do to lua se tu lo ya e ta taua ona fausia le lela mastanga ma but it's not like a porta mara yeah before you decide to pursue music ole mera música ele faingo fie pe folinga mai e ko kele alum fanau o tato tu e pese mai lunga o tu penga failang but ele o loto fo e tato le tele for your drama lai mala to so a faia nai te loa po watu po e la ngonga se winga fo ngana wo wa ko le ko ka ninga kiwe ka moi makua ka moi take it with both hands and run and take it with you ananga ka lingi nga fo ya ko de ko mo e lava ai au fo ki ai u la ka ling ai fo se nga mga mi so soangi alo so soangi nga ka ia kasi umaka ko lalo langi ka ya mesha ka ko sabu nang e kelea se tu lo lau sunga ta se e faleanga le si sabu I musika le si sabu malela ia le manatu fata wa ele ne fiafi tato nga lu e fatasi a wa se aso fo a wa se amatanga fo more Samoan music for Samoan music ia matato umala volo ia te ton pisinisi alu tamoe tamoe puna wai foi awole fifi foi ngale tau oi na lua oi lau pace na lua oi lau tiny te ia va ia tu ia ko ole ko manga mi ole le pepaloto foi ngale roa sau fa mo nga mala sa moni na sa noanga moni ali I tu ya le tu fina Sabrina o tele foi drama mo nei me ia wai le fato a lua pese mai si di pa ka ki ka ringi nga o va ya ko vala I fa nga ka ia Sabrina mai ia se vai nga fai o ta fa taimon yeah, okay. I agree. I totally agree with my brother here, Monia Misulu. So let me point like what I say. I sing a song because like it's telling a story, sharing the love and music. Music is like an essence. But it depends ko ye tangata wa mele mu ye talent ai tanofi to talent they bury the talent some people wa mele talent wa so use it wisely because ele aumawa e to talent tangata samwa but sa mai ti wala mafana samo life man na o mo ni talent ele aumawa it's very hard. It's a blessed gift from nature, from above. So a very time for all the listeners, for all the young generations, I tell you, if you have a talent, give it your all. Te talo le atua fua I pia le maanosi ati oe
don't give up. Aole fatsi foi. Keep on going. Give it your all. Give it your 100%. And put everything into prayer because if you have God in the center of everything, Amen. all things are possible. Moni lava. All things are possible. Whawhatai tele lava. Whawhatai mo le whamalosi. E alom tupulanga le tātua tunu ule tā leni mal malo fo le musika. Ea, e sa o ele tala, ia e ese mai fo ile whamalosi e leisi lo matua lana whanau. Momoli mai ele nu uvo ele fa mai wale longa se fale e lima tango vale lo wale fa meta la lo matua yo talenia me uma e ese la talen ole ana taleni musica ese la taleni a moni ya fa tai mo fa te tele mo le ava no ya le tanto tunu o alo pe pese le tanto tunu le ia o whaalau I lo fiso swani ia tātou wala mo whanau o pepese fo o le iele tā lene musika ia leo whaalau I loa le la wha moe le ne yaso ia whamania le tua moni ma mese fo I si o uso lo lua to lua whamania le whamania nga le tua de pisinisi ia maritou tua fo I tātou tangata ia Sabrina ia manuia le wha moe ia ai tātou toi whailoi I se teimia luma wha soi fo ia Se I faila utala ya miolilo tupulanga Pela nulanua I pei ole fe e la to faina E pei o se mamoe ile ai nga maluma o tangata A e mamululo pei o se mamoe na whapangai maa E pei o se lango mumua swalo ile fia tamaka Tonu ole maketi se vaenga ua loso o e mata E feo a I solo teine matama e tofu panga A ole au le tauria ua pei o se fale la langa E pa aputo foto ma vai ua pona matala o tangata E to avalu I le lau lau a lua o ke pua Tau au pe au I ale ala E sisi I lunga le isu mamata e le fia ata Ta e toso so o la untu pe o lo tu I se fa ata Ai apa ai alo e tuna ua la file teine o le ata Awa o le amo I le tua pe o le fusi pa ui mata
Isalenga una moni le sutale mai Meu mai bulita le vakalai lai Nando mo memela ela kirorongo mai sa modena we kamuya lo vai Isalenga una moni le sutale mai Neu mai bulita le vakalai lai Dama memela ela kirorongo mai sa modena we kamuya lo vai Ausana mai oda tuna dola tanga me vakana o senisi Auna numale suna nungu matani viva sarauti una nongulia lia Isalenga una moni le sutale mai Meu mai bulita le vakalai lai Nando mo memela ela kirorongo mai sa modena we kamuya lo vai Nando mo memela ela kirorongo mai sa modena we kamuya lo vai Nando mo memela ela kirorongo mai sa modena we kamuya lo vai Ia, nai pese senga nei fo ia oli se alo pese mai I fiti ia to mai fo I foi ole fata te noanga ia manesio alo le atinu pe ona mai mo ma fa fonga ia nei oli. Ole teimi sa mo le ua los fulu ma le fitu minute te ele tu lai lua. Fa solo le tu lai fiafi to tu sa mo le so ia mai ele tu lai fa le fiafi ta tu weva tu lava nei teimi. Se pa ia le tu lai fa le fiafi ana nei. Ia ma au fa solo nis fufonga manga ia te fo ma nava ngā wenga. O le whatanoanga le asonga fua le vai aso le tatu po kalame le asonga fua. Le liu mai o le tautua le sifonga lau moe samo nei. O le a tatu whatala no inai. Le sunga te loto te linisi o tau sa mai moe lunga le iti live. E le vai aso le nei pe au na sona nafi. Sa whatala noa e le uso ia Teo Anthony Sofe ia mai Melbourne Australia. E te lelo na sao e tātou alo ma tam whanau. Te lolo ma tā opu I le whaawelawi fo le na mali liwai alo ma whanau o le atinu e toa whasa malangi ngā renga whaawai teimi. Manino na vaenga ia le whaatala noanga ia ale sunga ia tui. Ai o nisi o vaenga li manino ia il tātou tinu o le olo o iai le o nanga le whiunga Teo. E nai tātou walam whanau le tinu. Ma nei vaenga fau. E na ia manino I fau il tātou tinu. E mai se la vai I lātou I malanga I ngā runga whawai teimi. I la asanga e le whaingofi e manatu tātou I nei. Ia e misa tātou I nei Samoa. Ia. O lai okay. O lai te le whaale tonu. E te le se whaale tonu. Yo. E ei vaenga e tauna manino I foi. E whala nisi vaenga I mamala mai fsota inga, I ma wala pui inga foi leo tātou alam whana, wan pe ana maa wal whaatala noanga na whiunga tui ma e whenei, ma le whiunga Teo. O le I awala, e le so o nā lua I alta awale I a vaenga o le awala, e le o le
awal sao le awala ye pito itu e mamau e ta o te on ma taltalanga na po e pela te alu tua e fa ingoe tanto nei tua lava le alu e le taval e mantua e ta e ile me ta o le vai vao tanto nei sala fai mo te sala fai e ele se vai vao na me ia tu no e ngā whangafa le mamao mea nei me ta o vai vau e au noa mani whale iai e no whanga i me whalai al tala le sa whamatala le whianga teo ea a tono nei ta avale wae sao e o le ta i se lau se furu maila ia le sao ta avale ia e pe tifa i lalo le mele sa tu poel wha avila veina i alo i o le tulu il ta avale ia a tono sa tau iesi na afi fole na ilo ia halu la antoi me ele o amana i e tangata whewa i la le aso. Bo le po. Ea, e ini si vaenga sa mātala tala noa e whai, e le ma whai una wha tala noa na wha i loa. Fo ile le ilungo tūlanga wha pene. O nei, e wha mo moi lotoa me na wha ai ai. So e tātia ia le tūlanga, e tātou wōloa, e le tūlanga e pui mai ai, e la tau e malanga atu e le i maasani o le upule e le i maasani le wai le tutusa ese a le sao ta avaleni ese a wale nei e le malam fo il to te le tatu nei ia le malanga atu i vai panoa i o le fo ia tunu e te le o pi onga mai tu matulanga fa e fa ai te ia e le tutusa mai nei so ona o vai fa pe o tatu nei le to inga sao fa pe se vanga nai wa so ona anu ale ta vale polosa ia vaenga ia le fa manino le finga ia te o le songa fua o ne misiel tanto po kala me le songa fua ia se le foi mai mo ia ma fa fonga foi ia inisio vaenga ia la fa teleno ia manisi mta upu e mana ia nei vaenga fa pela so ta me lava tanto sui ia e fa teleno tanto po kala me ia tautua mai nei Samoa ia mo tātou umalava e le al tātou wala saunga le o le longa se mea o le soifuanga ma leo langa nei wala mti ai le soifua ma le tātou wala ia o le vi inga mal whaaftai le tua se ale alofa le tua e tausia ma la vea ina i tātou le telo teimi ma mea e manatu a whaatau wa e tātou nai tamai mea hiti a wale le manatu whaatau wa e nus pepa e re i mātu nere vai aso tio na tua masal na pipi me le pito i lumo le pepa la observer ia le mali liwe ni se auso e to olua spaka le wila na to e fai moli la ua ia wa mai mo moli mai fo se fe au vile i lonta ma fau wa tante fai ele tise vai manga lue me fa pene le mela lo le au ngata e alu te pe mai o le mela i le pus ai se fai nga ruenga i le mela i ona fai o la le fai ngol au ngata fu ile e a le lola o le ia e tupu mai fa fita uli al va veia mela ta tuta noi se wole longa se me a tautua na awan nei whata mala le mele o le te pe o le tipo ti wila o le e malulu e le tu ua le ofisa o le ahauli o le te pe o le whanu kesi o nei vahenga i e te tau na amne i tātou e pe le whaale ano i e asinta mai te mea vai mai o le lefu whale tu lau le ngana vavea o na tātou tūle ma tātou te mawhauwhau sole. Wa ai ele me whatau wa ananas. Ele a tose se kone, ni fia se kone e sa vali e mata pe teu, pe toe siaki a te lele me o tūlai mai. Nei whautuanga ni aso mai tātou tue sa mo nei. Le i tu ole ofisa ma le ngā ruenga, tautua na, wa i po si sila, pe te tua fo ilo monta, le lai anga i tu te whaale a fiafi, tau tua ma ngalue fo le po. E toi siaki tasi ale fani. Toi siaki tasi ale le monta, ma le lawa ia po lokal fai te toa, ia tūlanga wha pena. O mantua iria te latua nafi. Sa matala lale, e te tala lole keitole, o le tātou leitio, i nei.
Ai, o lela tu tua ia mātou te whau e lima te whau i le tātou whafo ato le tātou li tō, te whau ia mātou. Ai le wā mātou whaalongo tua, wale, le te whau e tasi le e whafo, ale i mātou te whau e whai. Ia le wā na, ale matala no matinau lai, ai hawhe mai i sao mai te tonu le ta avale malo le malo e to lua. O mai lo malo le malo e wha mai. Ai ia te whau ia to i titi ala vea ta mai titi la no so whae le te whau le. O whatu lo whea, mai alele, wha sino mai lo te whau, what ai leo lale, to i tilo le whawal malo wha mai. E leo o tau i ona what, e se la la, e le se te whau la mato, o te whau mato e whae ta talo no no whae le, i e le te teio ai se wanga nā leo, whatu au so whae la ia. O nei mea wha pe wha ta mala wile te o matala pe a whai eini au ta i whau fo i lele. I e pose pusi fo e ia pusi te au oso i whafo whe lau tangata a whero e lau wala. E tātou mata i tuina vai wha pe. Ina te i ala ia le ua o nofo sala i fo tātou nei aso. Nei aso a. Ia siaki lau ato tupe ai malanga fo le ta avale. Siaki le ta avale me wha pe na vai lal men tupo ne taia. O le o sa uni nei, o le fa talitina o te tala gate, te tala gate o le pa o i le tio. Ala to mel taval o la sa vali lo mal tama. La tu mal tama fang swa o le afi swa wa fi vole a va nel fa fong mel tunu wa pe o e afala so fa o mo le tonu la fi. Tala lon mo la fi tavale. Watu mal sa alta ma va tu a so e pe la lo pe pa la lo bele vai. So o le pensini ni mele waru tonu la e tu e alta vale fatu mato fat le vala o tutti nale waia fat ali o le wo le pensini la fiolta vale ta no mai lo le stava nai me fa ta mala a ngalu fe te sen song va net fa fungo mele tu no wa ta tele ma sa di te lopo pe o le atalin tu ole pensini le va tu fa fo mele tu no fangu le a ya la o tu tava se fa ma e se sua ule ya tu fa fo sua nei me fa pe a se tu na nei me la iti fa penis fa ta malaita tu fa le ngai nei lo meau ya nei fa tu nga la tu me sa mol ni ya so se ta tu di liusi na pesi ti ta sinta tu musica le ya vai foi ta tu foi mai fa wau tu tua sa mo si fo lo mo Tau fai te ne
ta fefe le fila wa mu mai le latu tamata ue le tuota le pai wali kupu pai pule sala fai soia le papipi le mu ai fai ni talo sanga ile mala ua tupu ai aua la vale fatala tu na o panoa ile mala wai samoa le afie ponga i mai la loa o sabai i ole ato o mea pa ato potofo o ualata ona salamoa Samoa loto malo Leitu o tane o la ufa ato ese Ele la baona eso la ese Tu ulo ulau ele se ia tu male pelepe Wa eilo lele o lona pinangalo Walai o na fa tele ngese Ole alo fa itangata Ina ia sosola ese Na ona o fa anoa Ile malawa isamoa Le afia pongai mai na loa O sabai i ole ato O mea fa ato potofo O ualata ona salamoa Samoa loto malo Tuli mai lea i tu male sau ai ama wai ai Tato soso la ia na le usau le lo o matua Whapea male toia i ngai fulu alo na papatua Tuli mai lea i tu male sau ai ama wai ai Tato soso la ia na le usau le lo o matua Whapea male toia i ngai fulu alo na papatua Awe Awe lo to uale ngoe Na olo fia wa ai funga ya oe Na olo fia vai to fia malua i tai nu ese Awe lo to uale ngoe Na olo fia wa ai funga ya oe Na olo fia vai to fia malua i tai nu ese Oh
Sarah Jane au waa ia male le fai tulangi ia i le nei fo i vaenga o le auli se mai tātou temi ia le ua la tale toi 2 minuti o na tale le tulai tolu ia e toi whaatalofa atu i lantou ia umwhaia na mafta mai se ia uia nea i lantou ia sa whaatasi mai tātou tautua mai la vana leila ia ana whaatalofa Ellen ia whapena foe ia ana ia o ila tone Erika Maoe pa anga masani ne el tātou tautua le sifong le lau mua whaaftait whaatasi mai. Wai, o le matala le hawa noa, ma whai o na e wala au mai whaonga ina lau messenger. Whaonga ina lau messenger fwoi lele. E te wala au mai ai mol molino lo whaanga. Ia ma musika o tātou fiafi. Ia, a ifu i se musika nau, ia tam whai sa ili atu. Tatu e vai le nei a fiafi fwoi lele. O le aso tofi la toia. O lata fwoi te me mori e alo whaanga ma whai ngā mea lofa. Ia ili kirisi masi la toia. O mai fwoi le kirisi masi la toia. Tātou whai maa fau le kirisi masi. Ia, ioe. Ia ai pe o le tūlanga le nā le i tātou te me le nei. Ia, ma newe a mesau. Sinau musika kirisi masi fwoi le tātou e I mamoli mene o lo whaanga whape nā te nai Australia po New Zealand. Amerika po Hawaii. Ma nei e mamoli mene i o lo whaanga fwoi o tātou ainga nei. Ia, po le a fwoi se kuka o le fiafi. Whai lo mai po le asau kuka nā ma nei ia. O le whaatali le au ngā lulua le nei aso a. A whape o le kuka ma. Le lei, a whape whiriwhiri a se me fwoi lo se vechi. Ia, pe o le maukeni. Ia o la le whaonga le kukanga le la kuka i lau maukeni. A whape fo i la o le kukama, ia saule po le whale saule tatu o lewa aso, o le oka kukama ma le pirikaki la aso sa ta ma le angiani, sole. Mea nasa ai la aso sa tau mawha a malo losi o tama a, le whalei pi, le whalei pi fo le pupu le mo le apa pirikaki a, a mo sa kuka le fiafi, ia whaasua ma le tātou maftanga nia fiafi fo le e mau manatu e fo le si vang, wa fiu le meo e whale ainga, e si tau vasai e fo le kuka le fiafi, ia e mai tono lawa ma mauta fo le nea fiafi, ia e mori mai nyau lo whaanga, a si tātou o sin tātou musika lea, o le nea so, ia e whaano fide mua fo le tātou tino, ia o ngai atu inau se mai tātou temi lea o tāle i tūlai tolu, Temi Samoa.
pungisa Whaapeo na puniti o le la Se whungala au I lo nei mawhawhau Ia tama whutanga Ule au I rasa So se Na upele Alofa Mai matino putai ai
Ole toa tele o tangata, ole vai li mai wha umai. Alua ele mana male ai sa savani, na ole inu mai, ai putai. Mai matino putai. Sawe siva mai marue, rue, rue, siva mai marue, rue, rue, rue le pesena. Masiva ya avia. Sawe siva mai marue, rue, rue, siva mai marue, rue, rue, rue le pesena. Masiva ya avia. Le manava, ole ngau ia ua fulai. Aka angulu e pei o se wha iri pukalu wani so ai. Ae putai, mai matino putai. Ai fo ia ole tino puta ke ae siva marue lue mai. Wha malo estilo masamari, au wale wha kuku uiai. E te lusi ai, moku ai no fika iai. Sawe siva mai marue, rue, rue, siva mai marue, rue, rue, rue le pesena. Masiva ya avia. Sawe siva mai marue, rue, rue, siva mai marue, rue, rue, rue le pesena. Masiva ya avia. Follow my yo vai, follow my yo rima. Lue mai lo ule, uli kamera sanga rima. Awal songa ngau, ni masai oso kuai. Mama ayo le pese uma, ai fukula ayo vai. Follow my yo vai, follow my yo rima. Lue mai lo ule, uli kamera sanga rima. Awal songa ngau, ni masai oso kuai. Mama ayo le pese uma, ai fukula. Sawe siva mai marue, rue, rue, siva mai marue, rue, rue, rue le pesena. Masiva ya avia. Sawe siva mai marue, rue, rue, siva mai marue, rue, rue, rue le pesena. Masiva ya avia. Sawe siva mai marue, rue, rue, siva mai marue, rue, rue, rue le pesena. Masiva ya avia. Sawe siva mai marue, rue, rue, siva mai marue, rue, rue, rue le pesena. Masiva ya avia. Talo fai si o langa peita se polonga. Anei ale tau lau a tamoonga. Ile fea ngai nga sa sia masia o pele. A ule nei ua o ilo aina ua male pelepe. Ole ponga yo na mea umbatalo lau ainga. Ile itangi a fuala tapele ele ai sonaila. Ai a fai fo e o itala tanga tapatu fua. A ia e mana tua ele a seniu e fala la fua. Talo fai le to ata sio sio umolanga. Le ai masei si e pa alua ina le mafutanga. Ai ona wapa olo o nanga ele
maamusiaina itaetanata Auluta ainga po ise imawa ise mapusanga Ole po ngayon na mea umatalo na ainga Ile itangi aku anata pele ele aisa naila Ai apai po ai oni tanga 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 tafua Aia e mana tua ele se niu e fala la fua Talo fa ile tau ata sio sio uolanga Pea ino se isi e pa alua ina le maputanga Ai o tawa pau olo olanga ele tau tala Aua le sa e o se vai vai mai o ita e pia tangata Talo pa ile tau ata sio sio uolanga Lea ino se isi e pa alua ina le maputanga Ai ona wa pa olo olanga ele tau tala Aua le sa e o se vai vai mai o ita e pia tangata Aua le sa e o se vai vai mai o ita e pia tangata
Ta'alingo-lingo ale po Via ta otova ai atu ya oe oe moi Fai sao miti mali ta pelo le moli Sei tofa oe lau hani Fa solo uma faufaunga Pe au le toe ala mai I le tai au Pe ngalo e au ia te oe Ma e mana tua ita Pe a e moe Ale o mai o tai au A o folinga ia le mamau Tau mawhai I a soalu A pea ma o malu Na o I lo nei fatu Wa ato nei tino o le tawa Fa be fea una o melea Le alofo ua tino nei le lea Taula le vaa nei te fea Pe ale o mai o tai au Toe fo I mai I o lima Avatu umalo ualu fasana tia ina Lo uloto wa fa amalie ina Ufie tutupu yo utino ilo ulalele salilo Tautino atu lo loto atoa Ua o mautinoa ua leto e motu le asoa E ao ona whaelo loa lofa ua mautinoa Le ai se isi avanoa Ale o mai o tae au A o folinga ia le mamau Tau mawhai I a soalu A pea uma o malu Na o I lo nei fatu Wa ato nei tino o le tawa Fa pe fea una o melea Le alofa ua tino nei le lea Taula le vaa nei e ta fea Pe ale o mai o tai au Tautino atu ia te oe O folinga ma te momoe Pe ale o mai o tai au Smile
Atonu lava, etoia ise.
whainga Nau na watu male alofa Ona ono unei vai vai Fia mafuta fatasi Ole atu anate foa imai Se tingale te leo tala atangata Aile imafa italulo ualofa Naule atu anate si la fia me uma Aluia o itoi asoleana Você umalo le tau Sayo le basa Atonu lava Itoi aise si fainga Tele awala ale fili Fa'amalepe tiai Lo walo fa'amaoni Male lota tau mafai Se tingale te leo tala atangata Aile imafa italulo ualofa Naule atu anate si la fia me uma Aluia o itoi asoleana Você umalo le tau Sayo le basa Atonu lava Itoi aise si fainga Tala atangata Aile imafa italulo ualofa Naole atu anate si la fia me uma Aluia o itoi asoleana Você umalo le tau Sayo le basa Atonu lava Itoi aise si fainga La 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 la
Se I whai la utala ia mi o lilo tupulanga Pelanu lanua I e pei o le fe e la to whaina E pei o se mamoe I le ainga maluma o tangata A e mamululo pei o se mamoe na whawhangai maa E pei o se lango mumua Swango I le fia taumata Tonu o le maketi se vaenga ua loso o e mata E feo a I solo teine matama e tofu panga A ole au le taulia ua pei o se whale la langa E whaaputo foto ma vai ua pona matala o tangata E toa walu I le lau lau a e lua ke ke pua Tau au pe au I ale ala E sisi I lunga le isu mamata e le fia ata Ta e toso so o la utu pe o lotu I se fa ata Ai apa ai alo e te ma ua la fili teine o le ata Awa o le amo I le tua pe o le fusi pa ui mata Well, that's all we for us.
Sabia sa uwak sini, lagi nak kita ngoyak, weh. Ofak kulo, olah ni nak kita ngoyak.
Cause you is all that I need. I'm begging you for your love, cause I am down on my knees. I know you love me, Jesus, you know I love you too. Christmas is coming to us, redeem yourself and be true. Cause if you fight for what is right, make you happy every time. You know what you gotta do, prepare for Santa Claus is coming to you. Ufano mwene Yesu, ufano mwene Yesu, ufano mwene oye mo tato Yesu. Ufano mwene Yesu, ufano mwene Yesu, ufano mwene oye mo tato. Well, you done me and you better felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and I'm trying to
Maria, o lea ua ropania. Amuia oe I whawhine uma, waia te oe lea lipi. O le ato oe lea nganga paia, o lea ono tupu sing. Te Christmas tau sanga taktas, te uma wawhelanu ranuai. O ai wapokisana whawalawala, ua o mai whaatasi tasi. Te whaamano ai le pe au taua, ua au ina mai ere atua. Ua poa I mai Yesu, e whaaola ina I taua. E te whaano ia Yesu, o le ano ona sili ese. O ia nata tau a meina, le no foa inga a tawita. Pai matupu o le aina, o ia kopo e whaagavau. O lona malo e whaagavau lama, e le ai o senata anai. Le Christmas tau sana kaktas, te uma wawhelanu lanuai. O ai ma fokasana fo malabala, ua o mai whaatasi tasi. Nei whaamano ai le pe au tau, ua au ina mai ere atua. Ua poa I mai Yesu, e whaaola ina I taua. Le awala o whaasina mai, mana pile whare o manu, pata ita inga no o e manu. Le ala lea o te roto mawalano, roto aro whaala manu. Eilo na ua o le mano, o la masuaka o Yesu. Le Christmas tau sanga kaktas, te uma wawhelanu lanuai. O ai ma fokasano fo malabala, ua o mai whaatasi tasi. Nei whaamano ai le pe au taua, ua au ina mai ere atua. Ua poa I mai Yesu, e whaaola ina I taua. Salingo tupunga e tapapau, ka e pule aliti tai. Te tai lea wasua mai, te tupua na tawiso. Te sea siusio taami, Lele amai vale tala, fai mai o ita eleanga. Lele amai vale tala, fai mai o ita eleanga. Mana tuile amatanga mai, langona itino le mai mai. Ai tate tau mawhai lava, e wina o Sofia lo umaa.
itanei ilo sa ili mase ai olo whaatau paa ile ai ngā o masa ai olo whaatau paa ile ai ngā o masa i se maa o elena ua mama o te io e i mea uma o a ke anga sala Yesu o lo so i fua mai o te whamoe moe ia ia o mga loai mai e o whaamasino mai ia o mga loai mai e o whaamasino mai Masiwa o mai Tato te pia pia umai O ai ko i ta pia lava Pia wafana umai le tama O iai whaia le inga Tato uma Tue mawa i le pia pia Mawhaatasia i le manuia E risi masi whaaola
Yesu tale mai Me umai buli tale bakalai lai Nando mo memela ela kiro rogo mai sa modena weka kuyalo ai Nando mo memela ela kiro rogo mai sa modena weka kuyalo ai Nando mo memela ela kiro rogo mai sa modena weka kuyalo ai O te whatala whātulu nei teimi al tātou polkalame ia a le tutua si whonga lena mua e lunga o le nei astofi e no se mai teimi le ua toe 20 minuti on tale le tulai whāteimi sa moa. Ai maula mal tātou so ta inga mai fiti. Maula mal tātou so ta inga mai fiti mana tua o lea sa maa ue tala upeng ta whaelangi. Ia mai fiti le vaiasol nei sa ngai e ia le wha. Ne wha leo o mau le pola le ngole wha leo te leo mau le lei. Le sa ngai fiti, ai mo lo se tasi o alo le o le tato tunu leo mo malifiso te inga i lungo pengta wha ilangi. Ia le sunga ta la e one semo. Pea o nei la to wha unga le sa wha tau te ai i fiti le so. A le la tu atu e se tu lang o le tato tala i le tau. Tala i pea wha pea mo mai? Ia, le mau asu. Ia, o le mai tau atu le te malanga le pasi i nai fiti. Ai, o le mai tau atu le wha malama le pasi. Pei fōringa mai nai tūlanga le lei al tūlanga le tau. O la se le poti mai na yeni swing o le tau wha ingo le vaiaso la le sa lapta i e tūlanga o matangi malolosi matangi a wha. Wha mole mole. Ia, sa o ana nafi ile fiasi le pola solua o le solena sa o mai ia le fai in nei fiti sa malosi lava matangi se taimi le su lua le mareao na malosi le lava matangi e o lava le sona nafi sa tapunia e mo pisimisi ma onga e leila o se feo inga sa pa tanga ina e feo ai solo ia tanga le pala weteli ai sa fate ia foi le nei aso sa male fo mai foi le tao e o wa pase foi le fa o le mo se ao positivo se fase bi e te wa Amen. wa ma fai ona to e ma o se la de nei tem Sa tau i ite anta la i le tūlanga le ao i ele tala le tau ono lelelei. Ona sa le tāpunia la va le sa fai malanga tunisi ono le so mo le silfil tātou tunu mal whafunga mai i le no langi le ni aso. O le alo te maita i tā lai o ne semo. O se tasi leo te maita i whau o le tausanga whai o le ne tausanga i le aonga le kalesias fitu toi fi mai fultone i fiti. O leo wha e na ia ana fo i tamu whainga manuia. Ai o le sa te tala lea vanota la i o atu e le sa a wai tui nisi o mātua. Ia i o mātua fo i le wha unga le so. O nā lana pen tau mate ai. Pei au toi laki fiti le tūlanga le tau. O whea le amai tatu reporti le ti le pasi le teimi le nei wha mole mole. o le teimi le nei lea o te malanga tui lau toka O le o iai la se isi vaenga o toi lapta i o fiti o leo o kilia fiti le temi nei o sa o leo o kilia fiti mai tūlanga o lapta inga o matangi a wha? Ia sa ua pasi ele a wha ma fiti ele la wa se isi tala me le tau wha pe toe
Ia nisi matangi po nisi ti bunga se si vainga wa sefe fiti me la fa wa umatu ya matangi ma ti bunga le fa ya mel. Tai. Talai manuia ia fuafanga ma alam single ni aso famnia file tumla pui ia fai malanga tuanga i le taulanga ni aso. Ia so foi multimine fa tai la mo report. Okay, pasai po. Ia so foi. Ia ultimate ta ia ta la i on the semo sa fa tasi mafuta mai fiti ia ile so ia mai fa stanto report ia le la o mo mai tanto report mai fiti. Ia sa fa ta tan le fa il tanto report mal tu ni aso. Fa mauni mai ia wa se fe la fiti lo no winga o fa pena fo ila tanto sa mo lucky tanto. Ia tanto te talo ia ve ile pui ngale tu le tanto tu no. Ia malu fo i mai tulanga. Olo i el tanto tu no i lapta ingo nei vai tau fai ungol tu sanga fa solo o ia matia perilla. Ia i lava tanto tulanga ma ale o swing o ngol tau. Ia misel nai la fo i tau e tau o malua e lunga kaso me ona o me tau nuclear me tau lo fa ngain. E ma fa ale ngai na tili ai le o sone. Ia malo sil mafana fana a saune le ta te fa malu le tanto o ngasami. Oka se vela. O nei ai el talafata ia pia mal tanto officer. E pe leva tu leva le po foi lele e te fa malu tu lo ile suavai. E pe ia lai ola se vai vela foi lele pe o to na. Ma fana fa solo a tole vai. O tulanga la na le vela tanto le ai. E umaso e bele e falu vai falu fa malulu ele miana alu le swa vai e malulu lo ia kilo li pu vai ale to ina polum to posta si fo al meloi e anu lava lu ala mai mau mal video vai ia uiole ol fa ngona ta tu le ia so mai Samoa ia ola foi se tu le tu mali ia male tau fo ele fa funga mai mal silan ta tu no malu ave fale fa mangalo se o nanga ya fa te tele ye fa nyanga le tul vanga ya tul ta tu no atno ele fa ai un neva yaso mo sa pati fia ya malo longa fa malo lo fo ele tu inisi o ya ngase ya onisi fo ta tu no ya lo mafta mal tu ya lo a fe fo ele malanga bolao pong san malanga malimo leoti fa mai se lenga ngo le tua i o tātou ahinga maftia. Ni aso te tu me sa moa si fonga le lo moa fa soi foia ma ia manuia.